og við erum enn stödd í umferðasultinu á leið til Þingvalla og tökum fólk tali sem býður eftir að komast á þjóðháttíð. Og við hittum hér vesturíslendingin frú Þórkötlu Gróu MacDonald frá Gimli í Vinnipeg sem hefur ekki komið til Íslands í 50 ár og búin að vera að safna fyrir þessari ferð síðan 1944. Jæja, hvernig stemmingin? Nú, svona. Mamma búin að vera baldera þjóðbúningin og herðu víravirkið í heil 4 ár og tiltökunin verið óstjórnleg. Þetta náttúrulega mikill viðburður fyrir gömlu konuna. Já, að hanga hér í Ártúnsbrekkunni 14 klukkutíma fyrir aftan skarnatrykkin. Og ég með þessa hryllilegu fyrirtíðarspennu. Já, það heil mikill viðburður fyrir hana, eða hitt og eldir. Sjáð hana núna. Hvernig ætla þjóðatíðanefnd að bæta okkur hjónunum þettum, ha? Guð, ég meina það. Í dag munum við fjalla 14 nýjar íslenskar kvikmyndir sem hafa allar sinn persónlega stíl og eru sérstaklega ólíkar hver annari. En þar fjalla allar lítið strák sem fer með rútu frá Reykjavík samferða íslenskri fyllibittu. Og endar á afskektu sveitabíli á Hotstrandum þar sem hann kynist gamalli konu í samfestingi. Velkomin. Vaknaðu félagi, vaknaðu, berjar. Á, byrja bara. Taka 15. Á. Og við erum komin á tökustað þar sem verið að gera Óskarsverðlaunamyndina bíómiða og hingaði komin í heimsókn trúbadúrin Bóbó Marteins. Og næsta dagskránu óheðleik og skítalskeppni minnihlutahópa og það eru að sjálfsögðu stjórnarliðar sem keppa. Og við höldum áfram með íþróttir minnihlutahópa hér á þjóðháttíð, gjörðu þess að velfrú, byrja. Já, ég nú bara gömul venjuleg óheiðaleg sendi herrafrú með króníska kleftómaníu. Muniði eftir húsgögnunum að Jóns heiti Sigurðssonar og skýrnafanturum úr Þingvallakirkju sem að þjóðminna verður heldur að sitja inn. Þetta heima hjá mér. Nei. Nú. Og miðhúsarusli og allt hitt dótið sem að vantar á þjóðminnasafni. Vitið þetta allt saman vestu frá hjá mér. Fyrirgeðu frú, fyrirgeðu en þú ert greinilega ekki úr Hafnarfirði en það ég og haltu þeir nú. Ég lét það verða mitt fyrsta verk daginn sem ég var ráðherra að ráða alla vini mína í vellaunum störf hjá ríkinum og ekki nóg með það heldur réði ég foreldra þeirra líka og svo þegar þau voru öll rekin fyrir gróft misferli í starfi þá endur réði ég þau öll strax daginn eftir og tvöfaldaði launin þeirra og lét þau sjálf rannsaka eigin misferli Já, bíði, ég er ekki búin, ekki aldeilis Ég skal segja ykkur að ég réði gamla gúmjón til að sjá bókhaldið fyrir listaháttíð í Hafnarfirði og ég setti einn og óstöddur heilt bæjarfélag á hausinn og þessar mundir eru 3 ríkisfyrirtæki og 4 háskóladeildir að rannsaka mig og þeir á keldum báðu síni úr mig Já, augnablík, segiðu sko, augnablík, sko ég miklu verri en þú Nei, hvað? Jú Já, hver réði þig? Þú Já, hver kendi þér allt sem þú kannt? Þú Já, hvað segir maður þá? Takk Mér finnst nú hreinlega þú ættir að kyssa mig Hver var það sem að klauf heilan stjórnmálaflokk og svo gott sem að þurrkaði hann út? Og núna á góðri leið með að semja Ísland til anskotans eða þaðan að lengra fyrir góðan pening og penthouse íbúð í Brussel. Hver var það? Þú. Hver veit nema að ég verið forseti yfir allri Evrópu áður en áriði liðið í aldanaskaut og mér finnst hreinlega að þið ættuð allir að kyssa mig fyrir það hér og nú. Augnablik, má ég, augnablik, sko, þú talar kos. Já, þú komst aðeins inn á það. Hér það maðurinn sem öll þjóðin ætti bókstaflega að vera í bullandi sleikvið, sko. Ég geti setið hér í allt kvöld eins og þið og sagt fyllir í sögur að sjálfum mér. Ég ætla ekki að vera að monta mig og tína til titlingaskít eins og Malbygg svindli í Garðabæ eða allar milljónirnar sem ég búin að gefa honum þarna litla feita hálfbróðinu sem gerir bíómyndina kvætir en þessi með þvottapokan. Ég kannast ekki við það. Nei, ég kannast ekki við það. Heldur það kannast enginn við það í mínu ráðuneyti. Enda það algjört hjóm við hliðin á því að ég nú á þessu þjóðháttíðar ári einn og óstuddur og algjör upp á eigin spýtu búin að leggja niður alla menntun og alla menningu í þessu landi og ég lagði líka niður hittana, ég man aldrei hvað heiti, listir, það fauk nú bara svona quiz eins og ekkert. Bara með einu pennastriki? Nei, ég kann ekki að skrifa, ég gerði bara svona. Brrrr
það er aldeilis. Má ég koma stað hérna? Má hann að? Gerðu svo vel. Þið haldið að þið séu svaka kaldir karlar? Nei. Hér bara verið að ræða smottir í á ársbasis, á ársbasis. Tökum til að mynda mig, bara í síðustu viku, bara í síðustu viku. Sko, í síðustu viku á mánudaginn. Já, mánudaginn. Má ég kifti hann þær nær og sakabur? Ég þarf minn tíma hér. Þú farð alveg sérstakan tveggja tíma þátt undir þig. Þessi óheðileika og skítaliskeppni siðlausra í íþróttum minnihlutahópa er á enda. Ég heiti sjálfur Sigurður G. Tómasson og vestur af ykkur öllum. Því ég nýbúin að selja æruna fyrir 5 kall og geng alltaf í bleikum blúndunærbuxum. Boggjó tilefnir, elskan, boggjó tilefnir. Horfa á hann. Akkur getur þú ekki verið eins og hann? Sjá þig, viðrinni, og það sem ég skammast mig fyrir þig. How do you like Iceland? How do you like Iceland? Þið skýðinu gott, takk. Og þykja veitingar, nema grænlendingar, verða hér eftir á pallinum og fá pizzur. Þessi færiska tjóðvísu sem ég verti til heiðis ítlengi líðveldasammálarinn og hinar útlendingani sem hér eru stattur líðveldastúkarni. Á tingvöllum er skóur og klásir pabbi nógur ef tjóðhöfðingja stúka þarf skyndilega skreppi bæinn. Fyrirgefiði, hver er menntamálaráðherra Íslands? Bittu nú hæg, það er ábyggjala hann hérna. Æ, hvað heitir hann þetta sem gerir aldrei neitt að viti? Jótaði Oddsson. Nei, ekki hann. Hinn þetta sem alltaf að hygla vinum og vandamönnum með bytlingum og svindlu og svínari. Það veist það tungum bann. Nei. Ó, menntamálar á þeirra. Já, muna þetta. Það þessi þarna sem mest í skítarinn að öllum. Já, það Jón Baldur. Nei, hann ekki menntamálar á þeirra. Hann er skítæll. Skrítið þegar svona stólu úr manni. Þetta er gráhæður ráðherra, svo þetta er kellingalegur. Þetta er Jóhanna Sigurðar. Nei! Fyrirgefiði, eru þið búin að bíða lengi? Bíða lengi? Hvað sýnist þér? Við ætlum að láta skýra Lilla í Þingvallakirkju í tilefni lífið sammælinu. Getur ekki bara látið fermana, sko, til hafa það. Hermann! Margrét Kristinsdóttir, fyrirverandi ljósmynda fyrir sæta, hvað kom fyrir hjá þér? Ég ætlaði að láta stækka með brjóstinn og vaknaði svona. Halldór Eyjólfsson, leigubílstjóri og dæmdur ökukennari, hvað kom fyrir hjá þér? Já, það var bara þannig að ég var heimsækja nágrannum minn á Borgarspítalann og ég er bara í tilfinni, ég var tekin á svæður og skorin upp og bara tekin af mér bæði austum. Það var bara svo liðs. Nei.